Tabrat i Iṛumaniyen. Ixef amezwaru. Bulus, aqeddac n Lmasiḥ Yasuɛ, i d-ittusawlen d amceggeɛ, yerna yettwaɛzel-d i Linǧil n Yillu, Linǧil i yewɛed Yillu si tazwara segmi llan lenbiya-s di Tira Iqedsen, d ayen yeɛnan Mmi-s i d-ilulen seg uẓar n Dawed si lǧiha n umdan, ittusemma Mmi-s n Yillu s tezmert si lǧiha n Ṛṛuḥ n leqdasa, s ḥeggu i d-yeḥya si gar lmegtin, Yasuɛ Lmasiḥ, Ssid-nneɣ. Yis i ɣ-d-tettunefk nneɛma ad nili d imceggɛen, iwakken s yisem-is ad d-nawi ɣer ṭṭaɛa n liman leǧnas merra, ideg i tettekkim ula d kenwi umi d-yessawel Yasuɛ Lmasiḥ, i wid akk yellan di Ṛuma, imeɛzuzen n Yillu i d-ittusawlen d imqedsen. Nneɛma fell-awen akked lehna sɣur Yillu Baba-tneɣ akked Ssid Yasuɛ Lmasiḥ. Ad s-iniɣ qbel tanemmirt i Yillu-yiw fell-awen merra, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, axaṭer liman-nwen yettuberraḥ di ddunit merra. Illu i ttɛebbideɣ s ṛṛuḥ-iw deg ubeccer n Linǧil n Mmi-s d inigi-w. Zgiɣ ttadreɣ-ken-id, ssutureɣ dayem di tẓilla-w ad yi-tettunefk tegnit ma yebɣa Yillu ad n-ruḥeɣ ɣur-wen. Acḥal i bɣiɣ ad ken-ẓreɣ, ad ferqeɣ yid-wen kra n tukci n ṛṛuḥ, iwakken ad tiǧhidem, neɣ iwakken ad nemyesseǧhad gar-aneɣ ɣur-wen s liman i ɣ-icerken, kenwi akked nekni. Ay atmaten, ur bɣiɣ ara ad teqqimem ur teẓrim ara belli acḥal d abrid i ɛezmeɣ ad n-ruḥeɣ ɣur-wen, iwakken ad d-ɣellteɣ kra n lfakya ɣur-wen, akken i d-ɣellteɣ ar leǧnas nniḍen. Lameɛna ar ass-a yella wacu i yi-ttaṭṭafen. Ttwalaseɣ ɣer Iyunaniyen akked Iberraniyen, ar wukyisen akked ibuhalen. Ɣef wayagi i tḥemmseɣ ad wen-beccreɣ Linǧil ula i kenwi yettilin di Ṛuma. Ur ttsetḥiɣ ara s Linǧil, axaṭer d tazmert n Yillu i leslak n kra n win yumnen, Ayahudi qbel, Ayunani mbeɛd. Deg-s i d-ittubeggen lḥeqq n Yillu s liman i liman, akken yura: "Aḥeqqi ad yidir s liman." Urrif n Yillu yettban-d seg igenni ɣef leǧhel akked lbaṭel n yimdanen i yettarzen tidet di lbaṭel. Axaṭer ayen i ilaqen ad yettwassen ɣef Yillu yettubeggen-asen-d. Illu ibeggen-asen-t-id. Seg wasmi i d-texlaq ddunit, ayen yeffren ɣef allen, tazmert-is n dayem akked tṛebbanit-is tettban-d ɛinani di lecɣal-is. Deg wayagi ur meɛdurit ara, axaṭer ɣas ssnen Illu, ur t-ɛuzzen, ur s-rrin tajmilt i yuklal Yillu. Lameɛna ɣerqen deg ixemmimen-nsen ur sɛin lmeɛna, yerna yesberber ṭṭlam i wul-nsen ijehlen. Ttarran iman-nsen d ukyisen armi i yuɣalen d imejhal. Beddlen lɛaḍima n Yillu ur nfennu ara s lmeṣnuɛat yesɛan ṣṣifa n wemdan lfani, n leḍyur, n lḥiwan yesɛan rebɛa iḍarren, d wayen akk ileḥḥun ɣef uɛebbuḍ. Ɣef wayagi, di ccehwat n wulawen-nsen, Illu isellem-iten i nnǧasa. Ttcemmiten s yiman-nsen lǧetta-nsen. Beddlen tidet n Yillu s lekdeb, ɛebden yerna qeddcen ɣef txelqit deg umkan uxellaq ittubarken i dayem. Amin. Ɣef wayagi Illu isellem-iten i ccehwat tucmitin. Tilawin-nsen ttbeddilent irgazen s tlawin. Akken daɣen ula d irgazen ǧǧan tulawin, wa yerɣa ɣef wa, xeddmen ticmatin gar-asen, argaz s argaz, ttxelliṣen deg iman-nsen ayen yuklal lǧehl-nsen. Imi ugin ad issinen Illu akken ilaq, Illu isellem-iten i lefhama-nsen ur neṣwib ara, iwakken ad xeddmen ayen ur nlaq ara. Ččuren d kra yellan d lbaṭel, lefsad, ṭṭmeɛ akked ccer. D iḥessaden, d iqettalen, d at ccwal, d iḥraymiyen, d ixabiten, d iqejjamen, d icettamen, d iɛdawen n Yillu, d uqbiḥen, d imkebbren, d izewwaxen, ḥercen i ccer, ttɛaṣin imawlan-nsen, ur sɛin ara lefhama, ur sɛin ara laman, ur sɛin ara ul, ur sɛin ara ṛṛeḥma. Ɣas akken ssnen mliḥ leḥkem n Yillu i d-yeqqaren belli wid ixeddmen akka uklalen lmut, lameɛna nutni xeddmen ayagi merra yerna tteddun d wid i tent-ixeddmen. Ixef wis sin. Ɣef wayagi ur meɛdureḍ ara kečč yettḥasaben ay amdan, akken tebɣuḍ tiliḍ. Axaṭer s uḥaseb i tettḥasabeḍ wiyaḍ, tḥekmeḍ ɣef yiman-ik, imi kečč yettḥasaben txeddmeḍ akken ula d kečč. Neẓra belli Illu yettḥasab s lḥeqq wid ixeddmen lecɣal-agi. Kečč ay amdan yettḥasaben wid ixeddmen lecɣal-agi, yerna txeddmeḍ-ten keččini. Tɣileḍ ad tmenɛeḍ lḥisab n Yillu, neɣ tḥeqreḍ leɣna n lehhu-s, n ṣṣber-is, n litteɛ n lxaṭer-is? Ur teẓriḍ ara belli lehhu n Yillu ad k-yawi ar ttuba? Lameɛna, s taɣert uqerru-k akked wul-ik yugin ad itub, tjemɛeḍ-d i yiri-k agerruj n wurrif, i wass n wurrif ideg ara d-iban lḥisab n Yillu i yellan di lḥeqq. Ad yerr i mkul yiwen akken i llan lecɣal-is. Tudert n dayem i wid yettaṭṭafen di lxedma n wayen ilhan, ttnadin lɛezz, ccan, ayen ur nfennu. Lameɛna urrif akked zzɛaf i yimnufaq yettqamaren tidet, yetteddun d lbaṭel. Lḥif, ccedda i mkul amdan ixeddmen ccer, i uyahudi uqbel, mbeɛd i uyunani. Lɛezz, ccan, lehna i kra n win ixeddmen ayen lhan, i uyahudi uqbel, mbeɛd i uyunani. Axaṭer akked Yillu ulac meḥyaf. Kra n win idenben mebla ccariɛa, ad immet mebla ccariɛa. Lameɛna win idenben s ccariɛa, ad yettuḥaseb s ccariɛa. Ala, mačči d wid isellen i ccariɛa i yellan d iḥeqqiyen ar Yillu. Lameɛna d wid ixeddmen ayen i d-teqqar ccariɛa ara yettuzekkin. At leǧnas ur nesɛi ara ccariɛa, mi ara xeddmen s nneyya-nsen ayen i d-teqqar ccariɛa, ɣas akken ur sɛin ara ccariɛa, uɣalen d ccariɛa i yiman-nsen. Ttbegginen-d belli lumuṛ n ccariɛa uran deg wulawen-nsen. Lxaṭer-nsen ittcehhid-d s wayagi. Ixemmimen-nsen tikwal ttzemmen-ten, tikwal ttdafaɛen fell-asen. D ayen ara d-ibanen asmi ara iḥaseb Yillu s Lmasiḥ Yasuɛ akken yella Linǧil-iw, lecɣal yeffren n yemdanen. Lameɛna, ma yella kečč isemman i yiman-ik Ayahudi, kečč yettekkan ɣef ccariɛa yerna tettzuxxuḍ s Yillu, kečč yessnen lebɣi-s yerna teẓriḍ ayen yesɛan azal, tesseɣr-ik ccariɛa, tetḥeqqeḍ deg yiman-ik belli d kečč i yesseḥlayen iderɣalen, i d tafat n wid yellan di ṭṭlam, d aselmad n imeslab, d ccix n warrac, tesɛiḍ lqanun n tmusni akked tidet di ccariɛa. Kečč ihi yesselmaden wiyaḍ, ur tesselmadeḍ ara iman-ik? Tettberriḥeḍ, ur ttaker ara, kečč tettakreḍ. Teqqareḍ, ur zennu ara, lameɛna kečč tzennuḍ. Ur tḥemmleḍ ara lmeṣnuɛat, lameɛna tettɛerriḍ lemqamat. Tettzuxxuḍ s ccariɛa, lameɛna s truẓi i tettruẓuḍ ccariɛa, tessexṣareḍ Illu. Ɣef ddemma-nwen, isem n Yillu yettwargem gar leǧnas, akken yura. D tidet, Ṭṭhara tenfeɛ. Meɛna ma txedmeḍ ayen i d-tenna ccariɛa, lameɛna ṭṭhara-k tuɣal mačči d ṭṭhara ma tettruẓuḍ ccariɛa. Win ur neḍhir ara, ma yeḥrez lumuṛ n ccariɛa, aḍhar-nni ur yeḍhir ara, ur s-ittuḥasab ara d ṭṭhara? Netta ur neḍhir ara di lǧetta-s, lameɛna ixeddem ayen i d-tenna ccariɛa, ad k-iḥaseb, kečč yesɛan ṭṭhara akked weskil, lameɛna tettruẓuḍ ccariɛa. Ayahudi mačči d win i d-ittbanen si berra. Ṭṭhara mačči d tin i d-ittbanen sufella di lǧetta. Lameɛna Ayahudi d win i t-yellan daxel, ṭṭhara d tin n wul, s ṛṛuḥ, mačči s weskil. Ayahudi-agi d Illu ara t-icekkren, mačči d imdanen. Ixef wis 3. Ihi, d acu n lemzeyya i yesɛa Uyahudi, neɣ lfayda i tesɛa ṭṭhara? Meqqret si mkul lǧiha, axaṭer d nutni umi d-ttunefken d imezwura lehdur n Yillu d lamana. D acu ihi? Ma yella kra deg-sen xedɛen, lexdeɛ-nsen ad issebṭel laman n Yillu? Ḥaca! Ad nesteɛṛef belli Illu d aḥeqqani, amdan d akeddab akken yura, iwakken ad tettuzekkiḍ deg wayen akk ara d-tiniḍ, ad trebḥeḍ mi ara tɛeddiḍ di ccṛeɛ. Ma yella lbaṭel-nneɣ yesseḥḍar-d lḥeqq n Yillu, d acu ara d-nini? D amesbaṭli Yillu mi ara d-yesmir urrif-is? Heddreɣ am yimdanen. Ḥaca! Neɣ ma ulac, amek ara iḥaseb Yillu ddunit? Ma yella s lekdeb-iw, tidet n Yillu tettnerni i lɛaḍima-s, acuɣer i yi-mazal ttwaḥasabeɣ am akken d amednub? Acuɣer ur nxeddem ara ayen n diri, iwakken ad d-yeffeɣ wayen yelhan, akken i d-gren fell-aɣ lehdur-agi kra n wid yettqejjimen deg-neɣ? Lɛiqab n yimdanen-agi d lḥeqq. Amek ihi? Nekka-d nnig n wiyaḍ? Ala. Nbeggen-d yakan belli ama d Iyahudiyen, ama d Iyunaniyen, akken ma llan ddaw n leḥkem n ddnub. Akken yura, ulac aḥeqqi, ulac ula d yiwen. Yiwen ur yefhim, yiwen ur yettnadi Illu. Ḍaɛen merra, fesden merra. Yiwen ur ixeddem leṣlaḥ, ula d yiwen. Agerjum-nsen d aẓekka yeldin, iles-nsen yeskiddib. Ddaw icenfiren-nsen d ssem n wezrem. Imi-nsen yeččur d ddeɛwat n ccer akked terẓeg. Iḍarren-nsen xfifit i usizzel idammen. D ahuddu akked twaɣit i yellan deg yiberdan-nsen. Abrid n lehna ur t-ssinen ara. Ulac tugdi n Yillu zdat n wallen-nsen. Iḍarren-nsen xfifit s asizzel idammen. D ahuddu akked twaɣit i yellan deg yiberdan-nsen. Abrid n lehna ur t-ssinen ara. Ulac tugdi n Yillu zdat n wallen-nsen. Neẓra belli ayen akk i d-tenna ccariɛa, tenna-t-id i wid yellan ddaw ccariɛa, iwakken kra yellan d imi ad ittubekkem, yerna ddunit ad d-taf iman-is teḍlem zdat n Yillu. Ɣef wayagi, yiwen ur ittuzekkay zdat-s s lecɣal n ccariɛa, axaṭer s ccariɛa i d-nettarra s lexbar s ddnub. Tura ihi, mebla ccariɛa, iban-d uzekki n Yillu. Ccariɛa akked lanbeyya cehden-d fell-as. Azekki n Yillu s liman di Yasuɛ Lmasiḥ i wid akk yumnen. Ulac lxilaf, axaṭer akken ma llan denben, ttwaḥermen si lɛaḍima n Yillu, lameɛna ttuzekkan baṭel s nneɛma-s, s lefdi yellan di Lmasiḥ Yasuɛ. D netta i d-yefka Yillu ad yili s idammen-is d asfel usuref n ddnub i wid ara yamnen, iwakken ad d-iḍher lḥeqq-is, imi ur iɛuqeb ara ddnubat yettwaxedmen zik di lweqt-nni n ṣṣber-is. Ma di lweqt-agi n tura, isḍeher-d lḥeqq-is, iwakken ad d-iban d aḥeqqi, yerna ad izekki wid yumnen s Yasuɛ. Anda-t ihi zzux? Ulac. S wacu? S ccariɛa n lefɛayel? Ala, axaṭer s ccariɛa n liman. Nettxemmim belli amdan ittuzekka s liman mebla lefɛayel n ccariɛa. Neɣ daɣen, Illu d Illu n Iyahudiyen kan? Mačči d Illu n leǧnas daɣen? Ih, d Illu n leǧnas daɣen, imi Illu yiwen, netta i yettzekkin s liman wid iḍehren, s liman wid ur neḍhir ara. Ad nessebṭel ihi ccariɛa s liman? Ḥaca! Ala, d awekked i d-nettwekkid ccariɛa. Ixef wis 4. D acu ara d-nini ihi yufa-t baba-tneɣ Abṛaham s lefɛayel? Lemmer i yettuzekka Abṛaham s lefɛayel, ad yesɛu s wacu ara izux. Lameɛna mačči ar Yillu. D acu i d-qqarent Tira? Abṛaham yumen s Yillu, dɣa yettwaḥseb-as d azekki. I win ifeɛlen, lexlaṣ ur ittwaḥsab ara d lemzeyya, lameɛna d lḥeqq. Ma d win ur nfeɛɛel ara, lameɛna yumen s win ittzekkin lkafer, liman-is ad ittwaḥseb d azekki. Akka daɣen i d-yenna Dawed ɣef sseɛd n wemdan iwumi i yeḥseb Yillu azekki mebla lefɛayel. D iseɛdiyen wid iwumi i ttwasemḥen ddnubat, iwumi i ttwaṣṣrent ssiyat. D aseɛdi win umi ur yeḥsib ara Ssid ddnub-is. Sseɛd-agi, i wid iḍehren kan neɣ ula i wid ur neḍhir ara? Nnan-t-id, i Abṛaham, liman ittuḥseb-as d azekki. Melmi ihi i s-ittwaḥseb? Mbeɛd neɣ uqbel ṭṭhara-s? Ala, mačči mbeɛd, lameɛna uqbel ad yeḍher. Mbeɛd, limara n ṭṭhara tettunefk-as-d d ṭṭabeɛ uzekki-s i s-d-ittunefken s liman mi yella ur yeḍhir ara, iwakken ad yili d ababat n wid akk ur neḍhir ara, i yumnen, iwakken ad sen-yettwaḥseb uzekki. D ababat daɣen i wid iḍehren, ur nelli ara kan d wid iḍehren, lameɛna tteddun di later n liman n baba-tneɣ Abṛaham mi yella ur yeḍhir ara. Mačči si ccariɛa i d-yeffeɣ lweɛd i yettunefken i Abṛaham neɣ i dderya-s ad yewṛet ddunit, lameɛna seg uzekki n liman. Axaṭer lemmer wid iweṛten weṛten s ccariɛa, liman yebṭel, lweɛd yefsex. Ccariɛa tettarew-d urrif. Anda ulac ccariɛa, ulac aɛaṣi. Ihi, s liman iwakken s nneɛma ara d-ittuwekked lweɛd i dderya merra, mačči kan tin n ccariɛa, lameɛna daɣen i tin i d-yefrurin si liman n Abṛaham, baba-tneɣ merra. Akken yura: "Sbeddeɣ-k d ababat n waṭas n leǧnas." Zdat n win akken swayes yumen, Illu i yessidiren lmegtin, yerna yessawal i leḥwayeǧ ur nelli, amzun llant. Ɣas akken ulac asirem, Abṛaham yessarem yerna yumen, iwakken ad yuɣal d ababat n waṭas n leǧnas, akken i s-d-yenna: "Akka ara tili dderya-k." Liman-is ur yenqis ara, ɣas akken yettwali di ṣṣura-s tettdubu, qrib ad yessiweḍ 100 iseggasen, Yerna asekkiwen n Ṣara mmuten. Deg wayen yeɛnan lweɛd n Yillu, ur inquqel ara s lqella n liman. Lameɛna, yuɣal yeǧhed s liman, yerra lɛaḍima i Yillu, itḥeqqeq mliḥ belli ayen i yewɛed yezmer daɣen ad t-yexdem. S wakka, ayagi yettwaḥseb-as d azekki. Mačči fell-as kan weḥd-s i yura, ayagi yettwaḥseb-as, lameɛna ula i kenwi. Ayagi ilaq ad yettwaḥseb i kenwi i yumnen s win i d-isseḥyan si gar lmegtin, Yasuɛ Ssid-nneɣ, i yettusellmen ɣef ddnubat-nneɣ, yerna yeḥya-d i uzekki-nneɣ. Ixef wis 5. Tura, mbeɛd mi nettuzekka s liman, nufa lehna akked Yillu s Ssid-nneɣ Yasuɛ Lmasiḥ, swayes i nufa abrid s liman ar nneɛma-agi ideg i neṭṭef, yerna nettzuxxu deg usirem n lɛaḍima n Yillu. Mačči d ayagi kan, lameɛna nettzuxxu ula di lemḥayen, axaṭer neẓra belli lmeḥna tettawi-d ṣṣber. Ṣṣber yettawi-d leɣlab di lmeḥna. Leɣlab-agi yettawi-d asirem. Asirem ur ittxeyyib ara, axaṭer leḥmala n Yillu temmar-d deg wulawen-nneɣ s Ṛṛuḥ Iqedsen i ɣ-d-ittunefken. Axaṭer, makken i ɣ-mazal ur nezmir ara, Lmasiḥ yemmut ɣef wid ur numin ara di lweqt i yettuheggan. Ur yeshil ara i umdan ad immet ɣef uḥeqqi. Ahat yiwen ad yebɣu ad yemmet ɣef umdan yelhan. Lameɛna, Illu isbeggen-aɣ-d leḥmala-s, makken i ɣ-mazal d imednuben. Lmasiḥ yemmut fell-aɣ. Xli ɛad, tura mi nettuzekka s idammen-is, a ɣ-isellek seg urrif. Axaṭer ma yella, makken i nella d iɛdawen n Yillu, isemṣalaḥ-aɣ d yiman-is s lmut n Mmi-s, xli ɛad tura mi nemṣalaḥ, ad nettwasellek s tudert-is. Mačči d ayagi kan, lameɛna nettzuxxu daɣen s Yillu di Ssid-nneɣ Yasuɛ Lmasiḥ i ɣ-d-yefkan lemṣalḥa. Ɣef wayagi, akken i d-yekcem ddnub ar ddunit s yiwen n wemdan, i d-tekcem lmut s ddnub, akken daɣen lmut tḥuza imdanen merra, axaṭer denben akken ma llan. Almi d ccariɛa, ddnub yella di ddunit. Lameɛna ddnub mebla ccariɛa ur ittuneḥseb ara. Ɣas akka, si Adem armi d Musa, lmut teḥkem, ula deg wid ur nɛuṣa ara akken i iɛuṣa Adem, netta yellan d lemtel n win akken i ilaqen ad d-iruḥ. Lameɛna tukci n baṭel mačči am uɛaṣi. Axaṭer akken i mmuten waṭas s uɛaṣi n yiwen, akken daɣen nneɛma n Yillu akked tukci-s feggḍen-d ɣef waṭas, s nneɛma n yiwen n wemdan, Yasuɛ Lmasiḥ. Ayen swayes i d-tegla tukci, mačči am wayen swayes i d-yegla ddnub n yiwen n wemdan. Axaṭer lḥisab i d-yewwi ddnub n yiwen, yegla-d s lɛiqab. Ma d tukci n baṭel i d-ittunefken mbeɛd aṭas n ddnubat, tegla-d s uzekki. Akken daɣen i teḥkem lmut s uɛaṣi n yiwen, akken daɣen wid umi i d-ttunefkent s ṭṭaqa nneɛma akked tukci n uzekki, ad ḥekmen di tudert s yiwen, Yasuɛ Lmasiḥ netta kan. Akka ihi, akken i d-yeɣli lɛiqab ɣef yimdanen merra s tuccḍa n yiwen kan, akken daɣen s lfeɛl n lḥeqq n yiwen kan, azekki yessidiren yeɛna imdanen merra. Akken i yerra uɛaṣi n yiwen n wemdan aṭas d imednuben, akken daɣen s tiɣin n wawal n yiwen n wemdan aṭas ara yettuzekkin. Ccariɛa tban-d i wakken ad yeṭṭuqqet ddnub. Lameɛna, anda i yeṭṭuqqet ddnub, nneɛma teṭṭuqqut akteṛ. I wakken Akken i yeḥkem ddnub s lmut, akken daɣen nneɛma ad teḥkem s uzekki i tudert n dayem, s Yasuɛ Lmasiḥ Ssid-nneɣ. Ixef wis 6. D acu ara d-nini ihi? Ad neqqim di ddnub iwakken nneɛma ad teṭṭuqqet? Ḥaca! Nekni yemmuten deg wayen yeɛnan ddnub, amek ara nettkemmil ad nettɛici di ddnub? Neɣ ur teẓrim ara belli nekni merra yettwaɣeḍsen di Lmasiḥ Yasuɛ, di lmut-is i nettwaɣḍes? Nettwamḍel ihi yid-s s uɣḍas di lmut-is, iwakken akken i d-yeḥya Lmasiḥ si gar lmeggtin s lɛaḍima n Ubabat, nekni daɣen ad nelḥu di tudert tajdiṭ. Axaṭer ma yella nuɣal d yiwen n yimɣi yid-s s ucabi i t-necba di lmut-is, ad t-nuɣal daɣen s ucabi ara t-ncabi di ḥeggu-s. Neḥṣa belli ṭṭbiɛa-nneɣ taqdimt tettwaṣelleb yid-s, iwakken lǧetta-agi n ddnub ad s-tettwakkes tezmert-is. S wakka ur nettuɣal ara ad nili d aklan n ddnub. Win yemmuten yeslek i ddnub. Ma yella nemmut d Lmasiḥ, numen belli ad nidir daɣen yid-s. Neẓra belli Lmasiḥ, mbeɛd mi d-yeḥya si gar lmeggtin, ur yettuɣal ara ad immet, ur tettuɣal ad tesɛu lmut tazmert fell-as. Axaṭer mi yemmut, yemmut deg wayen yeɛnan ddnub yiwet n tikkelt i dayem. Mi d-yeḥya, yettidir i Yillu. Akka ula d kenwi, ḥesbet iman-nwen temmutem deg wayen yeɛnan ddnub, lameɛna teddrem i Yillu di Lmasiḥ Yasuɛ. Ihi, ur yetḥekkim ara ddnub di lǧettat-nwen ara yefnun, ur ttaɣet ara awal i ccehwat-is. Ur ttaket ara lemfaṣel-nwen i ddnub d leslaḥ n baṭel. Lameɛna, fket iman-nwen i Yillu d lḥeggtin i d-yuɣalen si gar lmeggtin, s lemfaṣel-nwen d leslaḥ n lḥeqq i Yillu. Ala, ddnub ur yettuɣal ara ad yetḥekkem deg-wen, axaṭer ur tellim ara ddaw n ccariɛa, lameɛna ddaw n nneɛma. D acu ihi? Ad nedneb imi ur nelli ara ddaw n ccariɛa, lameɛna ddaw n nneɛma? Ḥaca! Ur teẓrim ara belli mi ara tefkem iman-nwen i yiwen d aklan iwakken ad s-tettaɣem awal, tuɣalem d aklan n win iwumi i tettaɣem awal, ama n ddnub yettawin ar lmut, ama n tiɣin n wawal yettawin s azekki? Tanemmirt i Yillu, axaṭer mbeɛd mi tellam d aklan n ddnub, tura tuɣem awal seg wul i tissas n uselmed ideg teɣram. Tettwaserrḥem-d si ddnub, tuɣalem d aklan n lḥeqq. Heddreɣ-awen am yemdanen, axaṭer tanefsit-nwen teḍɛef. Akken i tefkam zik lemfaṣel-nwen d aklan i nnǧasa akked lbaṭel i yettawin s aɛaṣi, tura fket lemfaṣel-nwen d aklan i lḥeqq i yettawin ar leqdasa. Asmi i tellam d aklan n ddnub, tellam d iḥeṛṛiyen deg wayen yeɛnan lḥeqq. D acu n lfakya i d-tewwim ihi zik? D lfakya swayes i tettsetḥim tura, tin akken yettawin ar lmut. Tura ihi, mi tettwaserrḥem si ddnub, tuɣalem d aklan n Yillu, lfakya-nwen d leqdasa, taggara-nwen d tudert n dayem. Lexlaṣ n ddnub d lmut, nneɛma n Yillu d tudert n dayem di Lmasiḥ Yasuɛ, Ssid-nneɣ.